Tanü tsüngdang sarasadema, iba program asoshi sarasadema aruba ama, nai tanü iba anogo tajung aser onok taküm anema toktsüba asoshi onoki nenem tenüngsang tulu agütsür. Tanü yangi ozü aotsü aortem aruagi yangi iba Tsüngrem mung, Kibuba Yisu benjongmung amongtsü nai iba mapang tajung nai moatsü nung, onoki nenem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba Yisu, ne temeim asoshi onoki tenüngsang tulu agütsür. Tanü yangi longjemer onoki iba sülen pela agizükba, Kongro Kika Yangla, dir Ao Kaket Shirtu Longjem, Bangalore. We will have our identity presented by Bangalore Baptist Hospital, which will be followed by welcome address by Miss Kika Yangla, President, Ao Kaket Shirtu Longjem, Bangalore. Kindly take the time, one after the other. Ohoi, Aoli tsükong terok sanger, pei tetsü tasüli toktsür, meraket bendang. Ayongoktsüba, tanü na aser ni mesen metua mamshitsü. Tajizüktsü mapa tajung jenti asen Aor sobaliba nung yangsema lir ako. Item rongnung Tsüngrem mung ya ka adi. Khristan yimsü nung amendaker, ya yim reprangzüka tiangur Tsüngrem nem nüngsang ken tenokja, sarasadem agi pa den medangdangi ola süngbuta jungla. Rajemdi, sübutsü aser tsüngsang kisüng nung asen sobaliba tajung araker meyuli. Saka Ao senso tajung ajaki shitak aser temerük ayak nükloker, mesenseni tejakleni aotsü arakshitsü mapang tongja tongogo. Amen. Yangi temeim sentong lenir, Tongti O Jamir, Reverend Doctor W. Along Jamir, National Director, Department of Translation, Bible Society of India. Sentong nung shilem agirtem, tejaokertem, watsü, wapong, konger, sangpang tajungtem, Bangalore nung telitakpurtem, talisa nena balala nung tarutsü tia, tajungba yanglutsü nükjidong tulu nung, Bangalore taküm tasen arurtem, aser ana, aser talang nungi, 37buba Ao Kaket Shirtu Longjem Bangalore, ayongba tasenpur pela agizükba aser Tsüngrem mung benjong sentong nung atentsü koika atenshiogo, nenok ajak Ao Kaket Shirtu Longjem Bangalore tenüng nung pela agizüker. I would also like to take this time to welcome Pastor Nikato Yapto. Pastor of Naga Christian Fellowship Bangalore, Mr. Topolo, President of Naga Students Union Bangalore, executives and representatives from various sub-units, and our beloved families and friends, for joining us in the 37th Ao Kaketshir Telongjem Bangalore and Tsüngrem celebration. I extend a warm welcome on behalf of the Office of the AKTB. Alemli otsüla obula nunger tensa PM Sengküm atena aotsüji pongmang amai liasü. Saka tanü Yisu shiba putu nung asenok lishiata, aser joko alima tilaba aküm nung pei tasolima toktsü arashia oteptsüsa aküm. Yamaji joko putu ishika asen nüburtema India lima tatemlen oda Bangalore tashi alua, melentepa litepa. Aika lirogo, aika sa lidar, aser aika sa arur. Yamaji tanü shirnoksa iba yimti agi nükjidong balala nung alitsü arogo. Asenok ajak tepong tonga langer yaritepa, meimtepa, aser timi pei nükjidong tongtettsüsa litita tir ka ama shisemer. Tsüngrem ya Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba benjong ka asünung, ano asenok ajak iba sentong nung tentetba asoshi aser Tsüngrem ajungba asoshi pa dang kanga pelar ta tenüngsang agütsüdi. Nenok yangi atenba ajanga sentong merangketsür, anungji asenok ajak sentong nung shilem agirtem ajanga temoatsü angutsü maneni ajak pelashisa agizüker kanga pelar kok. Thank you to our friends from Bangalore Baptist Hospital for giving us a wonderful message to celebrate and cherish our identity, one's own identity, and also to the president of Ao Kaketshir Telongjem, Bangalore, for the warm welcome. We shall have greetings from Ao Senso Telongjem, Bangalore, which will be followed by Mr. K. Topulu, President, Naga Student Union, Bangalore. Kindly take the time, one after the other. Bangalore Ao Senso Telongjem President tambor ba, na dagar ra ta lenoma, aji beli katsüne. Asenok tir ji, Mr. William lir, saka pa, England ni oa toka agi, joko aser committee bo kar jia, ai ni oa. Taon menden nungi joko ni, tambo kanga sükjagi, ni dang shijang ta ser pai, shidi ka zülur yoka lir, aji ni aji zünga ashitsü noktaker. Tamasa Bangalore nung aliba, asen Aor senso tajungtem ajak dangi Khrista temeim salem den, Tsüngrem o salem. ASTB, Ao Senso Telongjem Bangalore menden ajanga abener, talisa asen Aotsür, Aor tasentem koika iba bendang lima nung wadang balala asoshi arua lir, nenok ajak kanga pela shisa agizüker. Tanü asen züngsem koika Bangalore arua lir, nenok ajaki marudang nungi tsürabur aser na sarasadem koba agia arogo iba mangdang nung nenok ajak lia aotsü ayongzüker. Asen lima nungbo asen Ao kin ya kanga meraketa reprangba kin ka. Aser ibaji asenoki mesamai city nunga meraketa ayutsü kanga nüngdaka lir. Yangi Ao Senso Telongjem Bangalore, ASTB, aser Ao Kaketshir Telongjem Bangalore, AKTB, ya tenteta lia arudagi amanger asenok ajaki iba telongjem nung shilem tajung agitsü. Aser asenok arua küm ishika aliba tamaitsü taküm kuli tajung toktsür aotsü yimner. Tanü ama Aortem, Tsüngrem o aser tasen pela agizükba sentong nung asen Aortem longjema angudang ketdangburtema kanga dang pelar aser tasen koika züngsem aitogo maneni pela shisa agizüker. Aki Tsüngremer temoatsü nung sentong takok ngur senshitsü sarasadema mendeni ta ayongzüker. Tsüngremi Bangalore nung aliba asen Aotsür Aortem ajak maneni moajangma. Joko Yimten cum Executive President, Nis Alex. Guest of Honor, Dr. Reverend Alom Jamir, National Director, Department of Translation, Bible Society of India. Mr. Nicole Diakto, Pastor and CF, and all the sub-unit leaders, special invitees, and everyone present here, and especially to all the freshers of AKTB. A very good afternoon to you all. I, on behalf of NSB Executive, brings warm greeting to everyone present here, and a very happy 37th annual Freshers Meet cum Tsingrangmong celebration to you all. As I welcome the freshers of AKTB to this very beautiful city, I also would like to give a challenge to all the freshers. As you come down here to this very beautiful, beautiful city, you have come down in pursuit of a goal. So I would like to challenge you to commit to that 100%, to give your full commitment and give your best. And I also would like to challenge to not settle for something less, but to give your best and to get the best outcome out of your struggle here. Another in time of need. We NSB are there, always there for you to help you out. If you have any help or if you are in any trouble, do not hesitate to reach out to us. We are always there to help you. And also, as I stated today, I would like to challenge everyone present here. Let us stay out of the comfort zone. Let us achieve our goal. Let us commit to what we have came down here in search of our purpose and in search of the better version of ourselves. So even as we continue to live here in this Bangalore, let us be a role model and also be an ambassador of peace loving community to our people, to the people of Bangalore as well. And this is the reason, and a gathering as this is the reason, the sole purpose of this meeting in this manner is to bring our people together, to love one another, and to build the bond between us. So let us continue to have fellowship in this manner, in helping out one another as well. All the members of AKTB, to the upcoming events of NSB, we have scheduled NSB Freshers Meet cum Nagas Meet on 17th of September. We have planned a different design to make sure that all the members of Naga residing here in Bangalore come together as one and celebrate the oneness. So this is an invite not only to the students organization, but to all the members of Naga students, Naga brothers and sisters here, to come and fellowship together and to build the bond and to uplift the society together. So with that, I congratulate AKTB for celebrating 37th annual Freshers Meet. So, and also I would like to appreciate the contribution and support of AKTB to the NSB. So we anticipate the same even in the days to come. Your support and your cooperation is commendable. Let us work together as one. Long live AKTB, long live NSB. Thank you. Thank you, Pastor. Tasenpur ola Kongro Ajung T. Aier, iba sülen temeja ken Sangpang Aonok Aier, tang mapang lapoktsür. Respected chairperson, guest speaker, leaders of Ao Kaket Shirtu Longjem Bangalore, invitees, parents, and everyone present here this afternoon. I am here to deliver a short speech on behalf of the freshers. I would like to firstly apologize to those who don't understand Ao because I would like to share this speech in Ao Jungli. Tamasa Ao Kaket Shirtu Longjem Bangalore dang kanga dang pelaba metetdaktsür, iba Freshers Day cum Tsüngrem Mong sentong yangluba atema, aser kü nem ano freshers tem tenüng nung otatsüka jembitsü mapang agütsüba asoshi kanga dang pelaba metetdaktsür. Freshers tenüng nung kechi ashitsü ta bilema liasü, aser ni points kar dang shiner. Bangalore nung Aortem aika lira meteter külen kanga dang pelar, ni taoba mapang ozü SAIACS metemtsür ka, ringmatsür ka, pagi süngdang liasü, pa Freshers Day sentong ya aotsüba mi nang ta asüba agi Rengma Freshers Day sentong nung atentsüba ao. Saka parnok ishika dang liasü, saka parnok den compare süra bangla asenok Aortem ya o aika dang lir. Aser asenok Bangalore nung Aor, aotsür Aor aika lir ta asüba ya kanga dang pelar. Aser asenok ajak pei tsürabur toktsür, pei lima toktsür, bendang lima ka nung arua lirji, asenoki akok tashi ajak nung kümdanga litsü ya kanga dang nüngdaker. Asen jembi shinü, aser asen inyakyim, asen liba lir ajak nung azüka tajungtiba nung alitsüji kanga dang nüngdaker. Talisa asen otsüla obula nunger asenoki meteta dang lir na, parnok kanga dang ochishir, mapa inyak, mapa meranga inyaker, aser kecha tela kübong meli liasü. Iba amaji asen otsüla obula nungertem kechi koda mapa meranga inyak, aser kechi koda ochishia liasü. Iba amaji asenoki akok tashi alitsüji nüngdaker. Aser yangi sendeba lirtem asenok kar tazüngertem lir, kar mapa inyakertem lir. Anungji asenoki akok tashi pei metemertem, classmates tem, aser asen meketa liba nüburtem ajak denji asen Longsaimdak. Merangchang aser Tsüngremchang na otsü. Merangchang kanga meranga inyaker. Saka aluru dang ochishia taka malir, meranga inyaker. Saka aluru züker aji dang dangji Tsüngremchanger jenjisa tainungba tsüngji nang. Ta asünungji Merangchangi Tsüngremchang denji oar, ai, temba. Ana kasa mapa inyaker. Kasa sempeta lir. What is the secret? Na meim. Aji kechi aka? Ta asünung Tsüngremchangi Merangchang dang. Temba na. Moatsü mungmung toker alu pia ta joko tsüktem ta tsük arutsüba harvest mapang, pre-harvest tsük maru tsüngda na nibo Tsüngrem külema tetushia agütsü aser Tsüngrem dang moajang ni ta sa sarasademer ta asüba tsürabur kari iba ma yutsüji. Anungji Merangchangi, ai, sar ni merangdangja ta aser taruba nung agi mapa ketepiyong meranga inyaker tsük maru tsüngda külem kejar asen ta yur. Takümji aji dang nungba tesü jangar nungba aru. Iba mapang nungjagi Tsüngrem mungta, Lijaba mungta, Asemnü mungta sa ajao. Aser tsürabur ya shiba agi, Longsaimti sangpur kintemi mezüng itemji angazük. Iba yongji ang Tsüngrem mung Longsaimti nung ai tenzükang amunger süng, Longsa, Pongma, Mokokchung, ta circle nung joko tsükong balala nung mungyong aoba tsürabur aita mungyong ao. Bottom line, iba mapang Tsüngrem mung mapang, there were lots of festivities, there were lots of merrymaking, there were lots of feasting. Saka aji ta asüdang parnok kanga dang anembonga asen ta yuba ibaji kanga dang tongtibang ka. Yes. Aser tanü ama anogo ka nung asenok Tsüngrem mung amunger, Student Freshers Day amunger ta asüdang, nükmen arakshidi ta asüba onükji students lenir ni kanga dang shisaka yaratetogo ta bilema, iba topic ya kodang nung temulungjang nung kanga dang asüngdanga liasü. Ao oshi nung nükmen ta asüba. Ni yangi melok ka amutsü mangutsü ta asüngdanga liasü. Ni odang roll call ka amai ni, melok metet mametet. Shirnoki sa melok meteta lir, melok. In the villages, we used to, with the bamboo yong agi basket yanglur südi. Na? Nishi tebur. When they make the basket, yongto jungjunga season mapang süker jungjunga kümteta yoklen parnoki melok yong tajung agi shiteta yanglur. Melok to kodang atok ataker, parnoki iba base to mezüng takyong arur, yong ana nai mai südaktsü, iba sülen yong ka shioktsü, yong ka shioktsü. Iba base to asazük to shitak pur külen, ado takyong wadang odang, rawri kobi atakner takjang. Saka melok atakdak pa size koba tashika agidang ya, pua ka melok, yimji ka melok, yimji ana melok, ta sa, tanurtemi aji mangatettsü saka, let us say, there were different sizes of baskets that were being made. When the measurement of the base is contented for the one who makes, joko corner to süka to. Okay? When the base is set at four corners of the base, iba yongto süka to. Iba kinük yong koa taklua toba dang nükmen ta. The edge, the corner. Angateter südi, iba corner ba dang to nükmen ta. Anungji melok atakertem dogi, item ajak to pa blueprint lir, pa to yongto mejia ataker. Aser kodang measurement to tongdir pai yongto koa bener atur, aser idak nung dogi yongto takyonga melok to koba size aginer takyonga. Iba dangji nükmen ta aja. Saka na, asen Ao Proverbs, tsürabur Proverbs ka lir. Nükmen shitak, yongyim jimi. Angateter südi, we have an Ao proverb that says, the nükmen is shitak, good, strong, but as the process of the knitting goes, mekümdanger bangla yongto mashileni kia kira kosua aotsü, ajaki tsüraburtemi na. Nükmen shitak, yongyim jimi ta. That means foundation might be firm, foundation might be strong, but if you are not careful, if one is not careful, this is not just for students, for all of us. Because the reality is, whether we like it or not, we all have our own different bases and foundations. Our foundations might be at one point of time good, strong, accurate. Saka if we are not careful, yonga odang to kira ka mesüra size tilaba ka ahanoki sükoker bangla iba dogi melok shitak adaktsü melen churuba mashileni ajaki tsüraburtemi melok adakdang, kua adakdang, chi adakdang, iba o südia ya shiba yanglu ta aser to. Who made this? Ta aser to. Aser metem metema sütep sütepa liba, ai ya, taka tashi ya. Mature hands. Tetezü, well prepared, well thought over, well seasoned craftsman. That is not this. Kar jimi ama shileni aser ajuruba ta lirong la ya shibai, no. When we go to the market and look at the baskets, we look every corner and then see if they are small, and then, so this is what happens. Jimia ajuruba mesüra bangla meshi lir bangla ya shibai. Hai. Ya serbo tetokdaktsü. Kinungra ajak ayokja. Yimra ajak ayokja. Aora ajak ayokja. Anükla tambusang tsürabur lima bai ashiba to registration na ta. Item ajak to reflection wang ya. Educated den jembir ji, matrix ama, o ka shiok dangji, tsüng, tsüng, tsüng connecting dots to join sama. The more we are sincere in checking, in revisiting, in monitoring, as much as we do, we become more successful. Of festival. Perennial History of World Religions, no? Keith Green, sir, he defines festival as it is picked from the introductions and based on your attire, the best dressed Ao attire. Miss Fresher goes to Miss Tauchila Longkumer. Sir, Mr. Fresher ji, Lanoküm Zakwaling, Mr. Lanoküm Zakwaling. One picture. Let's give a round of applause to every one of us here today. Thank you. Sen? Look at here. Happy Tsüngrem Mung. Time for lunch.